Walaikum assalam wa rahmatullah. Há, ó sáb. No, no, eçé asól mazé ziín, ehón añára eçé ziín loiyóre ham gorír. Te ham gorídde manúic ziíne añárar Arkanor ham goróinna ziín manúic asé, hás gorí moidani hamoré soport goróinna manúic ziín asé. Iín, ítara ziín giyar mazé, ítara loiyóre ettefakor mazé aiccé. Iín hodin siyasi masala, siyasi ham loiyóre. Eçé honó ítara loiyóre zuk diya forere hoiyóre zuk diyé de no. Siyasi masala loiyóre hodin jinis gorá fore. Zottór mazé tuáñr dhoóñr moksód olla buli, hodin cóñço cóñço moksódore siyasot hodin jinis anor mazé cóñço cóñço moksód hodinore eri di féla fore. Siyasi masalar mazé. Toi añára ziín ehón ar Bangladecor mazé, Bangladecor maincé añárar fúla buli ham gorédde asé. Ham gorér buli hoiyóre ziín manúic asé. Iín loiyóre ziín sorkari babe kuwot loiyóre ham goríbou, íba loiyóre bicí bec kom. Hotá buijjó né? Ehón ziín añárar maincé ham goríbou, añáráre sáñt dibou, Bangladecor maincé sáñt der, pablik. Pablik hoóde ítara zibá sáñt de, íbar mazé ki no? Íba eddur kuwot ala no. Ze honó duniyar mazé honó ekkán decór azadi aintó mone hoilé arekkán decór hámaká musaada lage, sorkari babe. Sorkari babe musaada lage. Ehón ar Bangladec hoóde yíane ziín añárar babotor mazé ham gorér, pablike ham gorédde iíne yó, iíne hottára ham goríbou. Sorkari babe ziín ham gorédde asé, iín beggún hondilla hoór né, foicálla buli. Sorkari babe ziín ham gorér, sorkaror torfóttu ziín ham gorér, iíne foicálla gorédde. Pablikor sáñt loiyóre de sorkari babe sáñt loiyóre bicí bec kom. Sorkari sáñt diya, ene pablik giya gorá, pablike sáñt diya, íba bicí bec kom. Toi ziín ulumaye Diyobondor bútottu ziíne siyasotán, sorkar hókumotot zaibolla mehénnot gorér, ítara zonor mazé añárar faida bicí. Ítara sorkarot zai faron, sorkari babe sorkarot ói faron, takotor mazé ói faron, yíanor mazé añárálla faida bicí óibo. Hotá buijjó né? Honíkka loi miliyók, no miliyók. Ehón ziíne añárálla ham goríbou, ulumaye Diyobondor bútottu, ítara honó ene baade durot sorkarot zai no farer. Ene duror mazé hókumotot zai no faribóu. Zaito mone óile ki gorá foribóu? Areggúa musa, areggúa giyar loiyóre miliyóre za foribóu hámaká. Óile komiunist marha BNP loi mili za foribóu. Ar noóile ítarar loi, Jamaat Islam loi miliyóre za foribóu. Ekela zai no faribóu. Dóro uggúa hotá, Allama Mamunul Hok sáfore, ítara BNP ye bout giyókkol diyóre, sit diyum, beci beci sit ókkol diyum hoi, bout biraiyóre sail. Íba ítarar loi no óiyore, ikká óiye de, uitará óilde komiunist. BNP zibá asé, íba óilde, ín óilde komiunist marha BNP manúic. Toi ítara zendilla óuk, hom az hom lebel ziyán asé yían loiyóre, ítarare honókkan ítarattú loi faribóu. Ítarare honókkan hoi faribóu. Ítara, uitarare dur zalem no óibo. Eén hoiyóre jinis eén goijjé dé. Íba yíanor mazé honó ekkuare giya goijjé dé no. Ekkuare tará loi millé dé eén no. Zut boinné dé. Ettefak óiye dé. Buijjó né? Zeén sorkarot zaibar ekkán ettefake asé. Endilla ettefak boinné dé. Hom az hom ítarattú bare, komiunisttú bare, ítarattú hom az hom namban asé. Eén hoiyóre boinné dé. Toi añárálla ulamaye Diyobonor ziín añárár giya ókkol asé, iíne takot on, iín sorkaror zonor mazé añárálla faida asé. Añárar hás gorí añárar hamolla zobordos faida asé. Moidani hamolla eriya. E decór ulama ólor ekmatro murubbi ólor bútore murubbi, hefazotor amir, bortoman ziba Muhibbullah Babunogori hafizahullah, zibar fura zindigi lekáforat. Toh alhamdulillah, 80-r uore boyos, dila bura murubbi, ekzon Cekul Hadis, zibar kolom, zibar elóm, alhamdulillah, zibar leká e decór manúice foriyóre iman amolor moidde beci ezafa óiye. Te endilla uggwá cóksiyot zibattún házaro alem ól bair óiye ebong e decór lokkó lokkó ulama ólor ekzon protinidhi, ekzon joyyid murubbi cóksiyot. Ibare azi endilla ekkán vidiyo loiyóre hono ek dolor manúic ze, nauzubillah, ibare munafek buli hoór, munafekor sordar hoór. Tóile munafekor sordar hoón mani e decór lokkó lokkó ulama ól biyagunore munafek dhakon. Toh ar ei ulama ólor sordarore munafek hoón mani, iba munafek ólor sordar hoón mani somosto ulama ólore munafek dhaikke. Tolla ahale elóm, ahalullah, ahale dil, ahale kolom, itarar bodduattún Allah biyagunore hefazot gorouk. Ar bicéc gorí onora zara Rohingya community asó, onorao zinis inor moidde hissa no loiyó, kiyónki onora hono e decór voter no, onorattu ekkán dec asé, woton asé, dóitto dóro iyanai, ki ite sai iyanai, onora mozlum, ehótolla onora onorar moto gorí tákiba. Tobe beci háraf laiggé ei vidiyo iyan fúniyóre, ze ekzon boyosko uggwá boro aleme cóksiyot, zibare fura duniyaiye sine, alhamdulillah, eto boro ekzon cóksiyotore aziya munafek dhaker, zara endilla ódde Islamor nam loiyóre, toh tarattún buzón asíl, añára háre ki hoóir. Te hísafe iyanor dara borongse tarar hóti bec óiye de, toh iyan hono ulamaye Ahle Sunnah wal Jamaator hono dóronor hóti no, borongse endilla zuge zuge hókkani ulama ólor uore forikká nirikká Allar fokkóttu ai táke. Tobe onora dekíba, endilla ahalullah, ahale elóm, ahale dil, ahale kolom, itarare zodi honikka endilla dhoilla bodhoilla hétab goríyore hotá hoódde óite gele iyan Allah honodin bordac no goríbo, kiyónki ekzon fonadari, fonasul, boyosko murubbi, aró ekzon Cekul Hadis. Ehótolla ibare beca beci lan tan gorédde zinis iín añára dekír social mediat. Alhamdulillah, ulamaye Ahle Sunnah wal Jamaat, ulamaye Diyobon sob somoi hókor fotót asíl, sob somoi hókor fotót tákibo. Ehótolla honikka zodi gali gulus goilleyó zinis iínor hono dóronor zuab donnan dorhar no, tobe behétor andazot zinis iín zuab ói zaiboi. Hoito zara bala bura hoiye, tara nizera buzi faribo, tarar uore Allar fokkóttun ki óiye de no zinis iyan bec kissú dinor bútore tara nizerai buzi faribo. Ehótolla ahale elóm, ahale dil, ahalullah, ahale kolom, itarar bodduattún Allah pak tamam millote muslimore hefazot gorouk. Mod neca iín loiyóre mone goró ek example, mesal. Ar uggwá manúic mod necare jayez mone goríyore bebohar gore, ar uggwá manúic najayez de hoi fare, tobe onutofto, corminda. Ere manúic bala hon no. Dunuzon bura, thík asé. Ke dunuzon mod loiye, ekzone fura jayez mone gorí mode zuwaiye zindigi, iínore jayez mone goijje. Ar uggwá manúic mod zuwa najayez, kintu iín loiye tobe onutofto. Ere bala hon no. Onutofto mani ite corminda. Ite nizore nize sóñço, te haram has. Iyan tar dilo bordac no ór. Iyanolla te onutofto óiye. Ba touba goribo endilla ekkán niyot asé. Ar uggwá manúic fura jayez mone gorí gorer. Ere bútore bala hon no. Nissondehe biyagune juwab iyan diba ze ziba onutofto. Najayez de hoi fare, tarfor ekkán illa hamor moidde culture ot fori zone manúic iba endilla óiye. Iyaiyo honikka zodi ekkán bitofsil hotá no hoiyum, incállah, sa agami haliya. Allah waile goraile, incállah, ratiya 10ta, 11ta, 12tar fore goríyore hoito bitofsil hotá tuli dóijjum, incállah, summa incállah.